naingasatan nula santuan ni Jesus bimaban. Anabaya to'y lubong nagururay ti sasangbay ti Aria na Diyosan. Itan ragsa namnaman ay langitan kaasi ti Diyos ti langit nga lupa. Agrukbapay denggen ti kantada adi agsarday ti ubi itan adda di agpatengka. Anaraar pituen aday dumdum mainawis nat ar-ari nga agpabelen. Anaraar pamati anabaraya wis namen ipapantay ijay Belen. Tati Mesyas nga intay inururay na ipas ngayen addan nga agturay. Agrukbapay denggen ti kantada adi agsarday ti ubi itan adda di agpatengka. Agrukbapay denggen ti kantada adi agsarday ti ubi itan adda ragsak di agpatengka.